Mi tabata den rueda di prensa den momentonan ey, dus lastimosamente ami no por a forma parti di e reunion, pero mi a tuma nota cu señor Oduber a pidi pa e mocion cu a wordo pasa segun mi na 2018 of 2017 caba, bay Raad van Advies. Raad van Advies ta un instancia cu, manera e nomber ta bisa, ta duna advies. Dus esaki ta ora cu un mocion ta wordo entrega, nan ta duna advies tocante e mocion, despues nos ta vota. Nan no ta duna advies over di mocionnan cu a wordo vota pe caba. Dus esaki ta un peticion un poco apart. Mi ta kere señor Oduber ta hopi consciente di esaki, anto ta purba di mal informa pueblo. E ta un tiki ironico pa mira, pues e ta algo cu e mes a forma parti di dje tempo di gabinete Wever Croes 1, unda cu por MEP por red ta un coalicion den temponan ey, dus e mes a forma parti di e decision aki. Esaki ta pa reflexiona un poco unda cu bo ta mira hendenan cu ta pone trampanan politico y eventualmente bo mes por yega na cay den nan. Dus pa mi, boso a traha e mocion, awor vota pe caba. E ta un poco ironico cu despues di cu ya caba otro politiconan a wordo afecta, awor cu si, ora cu ta toca na bo porta, ora ta bati na cerca bo, bo kier cambia esaki. E ta djis mustra un tiki e gana cu e tin pa biaha cu nos. Pero ja, e ta it is what it is. Nos no ta bay cambia un decision cu a wordo tuma anteriormente caba pa sobra cu un persona no ta sinti corectamente. Awor cu Otmar su siguiente pasonan lo ta si e ta sinti e necesidad di bay corte, pero ora cu un decision wordo tuma den parlamento, e ta final. Esey ta e realidad y e ta hopi consciente di esaki. Esey ta un posibilidad, semper ta un posibilidad, e mes por biaha, e mes por cubri su gastonan, pero e no ta un invitado oficial di reunionnan cu nos lo tin afo. Dus sea IPCO, sea Parlatino, sea e delegacion na Washington, a nos como parlamentario haya un invitacion formal di instancianan. Den caso aki nos lo pasa den House of Representatives, e lo por bay, pero posiblemente lo mester para pafo hunto cu e pueblo, pasobra e no lo haya un invitacion formal, e no lo haya un badge, e no lo haya acceso na reunion. Dus esaki ta un posibilidad pe, mi ta desea exito, pero mi no ta kere e lo por forma parti di reunion oficial.